Welcome to Italian Express. Learn Italian. First, can I do? Can I do in Italian? Posso farlo? Posso farlo means can I do? Here, posso means I can, farlo means do. So, totally we can say posso farlo? Can I do? Then, can I go? Can I go in Italian? Posso andare? Posso andare? Here, posso means I can, andare means go. So we can totally say posso andare. Can I go? Then, can I come? Can I come in Italian? Posso venire? Posso venire? Here, posso means I can. Venire means come. So we can say posso venire means can I come? Then can I sleep? Can I sleep? In Italian, posso dormire? Posso dormire means can I sleep? Here, posso means I can. Then dormire means sleep. So we can say can I sleep in Italian? Posso dormire? Then can I cook? Can I cook in Italian? Posso cucinare? Posso cucinare means can I cook? Here, posso means I can. Cucinare means cook. So we can say posso cucinare. Can I cook? Then can I work? Can I work in Italian? Posso lavorare? Posso lavorare means can I work? Here, posso means I can. Lavorare means work. So we can say posso lavorare means can I work? Posso lavorare. Then can I make? Can I make in Italian? Posso farlo? Posso farlo? Here, posso means I can. Posso means I can. Farlo means make. So we can say posso farlo means can I make? Can I make? Then can I read? Can I read in Italian? Posso leggere? Posso leggere means can I read? Here, posso means I can. Leggere means read. So we can say posso leggere means can I read? Then can I write? Can I write? Can I write in Italian? Posso scrivere? Posso scrivere means can I write? Here, posso means I can. Scrivere means write. Posso scrivere means can I write? Can I write? Then can I manage? Can I manage? Can I manage in Italian? Posso farcela? Posso farcela? Posso farcela? Here, posso means I can. Farcela means manage. So we can say posso farcela means can I manage? Posso farcela. Then can I sing? Can I sing in Italian? Posso cantare? Posso cantare means can I sing? Here, posso means I can. Cantare means sing. So posso cantare means can I sing? Can I sing? Posso cantare. Can I sing? Then can I touch? Can I touch in Italian? Posso toccare? Posso toccare means can I touch? Here, posso means I can. Toccare means touch. Posso toccare means can I touch? Then can I watch? Can I watch? Can I watch in Italian? Posso guardare? Posso guardare means can I touch? Posso guardare. Here, posso means I can. Guardare means watch. So posso guardare means can I touch? Then can I talk? Can I talk? Can I talk in Italian? Posso parlare? Posso parlare? Posso parlare means can I talk? Here, posso means I can. Parlare means talk. So we can say posso parlare means can I talk? Then can I wear? Can I wear?
can I wear in Italian? Posso indossarlo? Posso indossarlo means can I wear? Here, posso means I can. Indossarlo means wear. So we can say posso indossarlo. Can I wear? Then can I give? Can I give in Italian? Posso dare? Posso dare means can I give? Here, posso means I can. Dare means give. So we can say posso dare means can I give? Can I give? Then can I see? Can I see in Italian? Posso vedere? Posso vedere means can I see? Posso vedere? Here, posso means I can. Vedere means see. So we can say posso vedere means can I see? Then can I sit? Can I sit in Italian? Posso sedermi? Posso sedermi? Posso sedermi means can I sit? Here, posso means I can. Sedermi means sit. So we can say posso sedermi means can I sit? Then can I walk? Can I walk in Italian? Posso camminare? Posso camminare? Posso camminare means can I walk? Here, posso means I can. Camminare means walk. So we can say posso camminare means can I walk? Then can I help? Can I help in Italian? Posso aiutare? Posso aiutare means can I help? Here, posso means I can. Aiutare means help. So we can say posso aiutare means can I help? Then can I know? Can I know in Italian? Posso saperlo? Posso saperlo? Posso saperlo means can I know? Can I know? Here, posso means I can. Saperlo means know. So we can say posso saperlo means can I know? Can I know? Then can I run? Can I run in Italian? Posso correre. Posso correre? Posso correre means can I run? Here, posso means I can. Correre means run. So we can say posso correre means can I run? Can I run? Then can I love? Can I love in Italian? Posso amare? Posso amare means can I love? Posso amare. Here, posso means I can. Amare means love. So we can say posso amare means can I love? Then can I apply? Can I apply in Italian? Posso presentare domanda? Posso presentare domanda means can I apply? Here, posso means I can. Presentare domanda means apply. So we can say posso presentare domanda means can I apply? If you like this video, then don't forget to subscribe our channel.